Hello you, what's up guys, kembali lagi di channel paling kita sayangi dan paling kita cintai di dunia. Oke teman-teman, jadi kali ini aku bakalan berbagi sound effect yang aku miliki selama ini teman-teman. Jadi sound effectnya ini udah aku susun ya, dari sound effect sedih, sound effect marah, sound effect ini, sound effect itu, dan lain sebagainya. Di sini aku buka aja langsung ya foldernya. Ini spesial sambut 2021. Ini adalah video pertama aku di 2021, yaitu berbagi sound effect pada teman-teman semua. Ya gitu lah ya kan, mantap kali. Tengok, kita buka ini. Nah ini YouTube Sound Bima Dipura. Nah ini yang bakal aku bagikan kepada teman-teman semua. Ada 112 MB ya, 112 MB, sangat selamat dikit ya, tetapi isinya tuh banyak teman-teman. Tengok nih, ada ALCOT sound effectnya seperti ini gini nih. Nah nih banyak sekali, ada ini gak akan habis gitu kalian buat ini. Paling kalian cuma memakai yang ini sama ini gitu, paling ini sama sedih gitu. Itu pun gak semuanya kalian pakai gitu teman-teman. Tuh nih, banyak sekali itu sound effect yang aku kumpulkan selama ini dan ku pindah-pindahkan gitu. Kalau nggak dipindah-pindahkan banyak juga sih, tapi sudah ku klasifikasikan. Ada sound effect lucu, ada yang ini, semuanya ada di sini teman-teman. Kalian tinggal pilih saja sound effect yang kalian sukai gitu, untuk kalian pakai untuk konten kalian gitu. Oh ini nge-lag coy. Oke mantap kali ini pokoknya. Banyak sekali teman-teman. Teman-teman bisa download ini, nanti aku cantumkan linknya di deskripsi ini. Sebelum kalian download, kalian wajib sekali subscribe channelnya Bima Adiputra ya. Banyak gitu, keren. Tuh suara Canon COC. Siapa yang nggak tahu kan COC nih? Ini adalah COC of the Legend of the Game gitu. Gila parah. Tuh anjay, keren. Mau suara apa lagi? Panah ada, panah archer semua sini ada semua nih, banyak kali teman-teman. Ada suara, ada soundtrack juga aku kasih nih, soundtrack. Sebenarnya soundtrack sama sound effect itu berbeda ya. Nih soundtrack ini. Kalian wajib sekali make kayak gini teman-teman, biar editan kalian itu semakin mantap gitu di channel YouTube kalian ya. Aduh, gatel. Mataku cuy. Oke, nanti di next video aku bakalan membagikan ini backsound aku ini. Kalau kalian mau ya, ada 863 MB. Gila sekali teman-teman kalau kalian download ini semua. Memori kalian yang HP-nya kentang penuh gila. Bayangkan. Nih. Banyak coy. Nanti oke, jadi cukup sekian video aku kali ini. Aku cuma ngasih tahu ini. Nih. Nanti kalau lewati misalnya ini nggak ada muncul filenya, mana bang, nggak ada filenya, nanti kalian pencet aja tanda download. Aku cantumkan itu Google Drive aku, ada dia. Nanti misalnya udah 24 jam gitu, misalnya udah rame kali yang download gitu, tunggu aja 24 jam nanti ada coy. Ini kalian tinggal make aja coy. Ini udah aku rapi-rapikan nih semuanya, gila mantap pokoknya ya. Kalian harus mencobain kayak gini coy, rapi. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channelnya Bima Adiputra, dan salam anti untuk kita semua. Mantap anjay.